Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой Цхинвалы районы Ногхъӕуы дӕр. Адӕймаджы царды мадӕлон ӕвзагӕн цы стыр нысаниуӕг ис, нӕ хъӕбултӕ фыццаг сӕ нанатӕм цы взагыл сдзурынц, уый тыххӕй дзырдтой Ногхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ирон ӕвзаг хъӕзныг у ӕмӕ йын йӕ хорздзинӕдты тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ мах дзурӕм, ирон адӕм, банысан кодта йӕ раныхасы Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Кокойты Элиоз. Нӕ ирон ӕвзаг фыццагдӕр баст у хӕдзары мадимӕ фыдыл. Адон кӕстӕрты кой кӕнӕм, мӕ кӕстӕртӕн сӕ фылдӕр мӕнӕ рацагъта. Фендам дӕ сӕ иронау, мӕ сывӕллон нӕ хъуамӕ иронау зона. Нӕ базондзысты нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сомбоны кӕстӕртӕ, мах нӕхӕдӕг куы нӕ дзурӕм иронау, уӕд ницӕй тыххӕй. Бирӕ кӕмӕндӕрты, ну, нӕхимӕ дӕр сывӕллон иронау стӕм ныхӕстӕ зонын дӕр нӕ зоны. Мӕ мах аххос у, ники аххос у. Дӕ сывӕллон дӕр ӕз ахуыргӕнӕг дӕн нӕ. Мӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй куы ахуыр кӕнон, уӕддӕр ын дӕ ныхас уымӕн тынгдӕр ӕмбары мӕ хуыздӕр ратӕлмац кӕнджыни. Мӕ курӕг дӕн, бирӕ хӕттыты йӕ зӕгъын байдайын, ирон адӕм стӕм, иронау дзурӕм. Адӕм фӕдзурынц, зӕгъгӕ, цал ӕвзаг зоныс, уал адӕймаг дӕ, фӕлӕ ма ис ахӕм хъуыды дӕр. Йӕ мадӕлон ӕвзаг цы адӕймаг нӕ зоны, уый йӕхи хъуамӕ ма хона йӕ адӕмыхатты минӕварыл. Ирон ӕвзагыл фыст ӕрцыд бирӕ диссаджы радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Цы ирон ӕвзаг мӕнӕн, мӕ кувӕндон, мӕ цард, цӕуон хуры тӕмӕн, нӕ удлӕууӕн, мӕ уарт. Цы у ирон ӕвзаг мӕнӕн, мӕ нысан ӕмӕ фат, нӕ ивгъуыдмӕ дӕгъӕл, нӕ фидӕнмӕ фӕндаг. Ӕнӕуӕй ӕз цы дӕн, ӕнӕ фӕттӕ ӕрдын, ӕнӕ ома кӕрдзӕн, ӕнӕ истӕ ӕрдын, ӕнӕ ӕз цы дӕн, ӕнӕуӕй ӕз нӕ дӕн. Мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дзырдтой Къостайы хъӕуы дӕр. Ӕрӕджы банысан кодтам Уӕлахизы бон. Ирон адӕмы ирон ӕвзаджы минӕвӕрттӕй бирӕтӕ сӕ удтӕ нывондӕн ӕрхастой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы быдыры. Ирыстоны зӕххыл ахӕм хӕдзар нал баззад, хӕст йӕ дӕрзӕг ӕмӕ тугӕйдзаг арм кӕуыл нӕ ӕвӕрдта. Ирон ӕвзаг бирӕ тӕрӕнтӕ бавзӕрста. Не знӕгтӕ ӕдзух архайдтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг мауал хъуыса, фӕлӕ нӕ адӕмы тых ӕмӕ патриотизмы ӕруаджы мах бахъахъхъӕдтам не стырдӕр хӕзнатӕ, уыдон та сты не взаг ӕмӕ нӕ хӕдбардзинад. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы, махӕн алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм ӕмӕ хъӕзныгдӕр кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕвзаг ныууагътой, уый. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Куыдзеты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон.